Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kiteng si kado kabi Karbi Anglong ara doan phanta nilihin penning kang sam kardom na pajireglo kardo. Pini Labangso video long nang litum lang paniglong jilake Karbi Ovekimi Production ahin pennon Karbi Lun Kan kasonse ponigdo. Las Labangso video patak ilitum Labangso video long jithan ponexna. Tang te pini video pangcheng pon iglona. I can fly. Karbi Ovekimi Production ahi ben kasonse pon non Karbi Lun Kan men lake Sini Rumpan. Sini Rumpan pangdonjang kengokan cim dong ponjang Labangso lunjer kilun alun sepe atoma men lake lun sepo Thomas Ronghang lapen ke lun sepi Santona timungpi. Labangso luna marjana long ci parjan pon abang phe atum phan ilitum thek pon niglong jilake Karbi luna marjana long ci parjan nun thek abang phe atum Sami Urmi Beypi lapen ke thare promote kramsa. Labangso lunjer music director abang phulake ake hai Don Kathar videography abang phulake ake hai S kramsa. Labangso lunjer lyrics lapen tune abang phulake ake hai Sarsing Teron producer abang phulake Thomas Ronghang. Labangso luna marjan lang ig me pik ji lapen ke alunjer stame arju me pik ilitum ka do ka bestame prapchin pen Labangso luna marjan Karbi Ovekimi Production YouTube channel along lang poniglong da prangpo lapen ke nang li tum jong si Thomas Ronghang alang li alunjer arju poniglong le lang pulote alang li official YouTube channel along stame humri ponik tame video lang mesen pulote video pan like sipira video banda share ponigra lapu santak thaga video kilang poniglong ber ja pan nilitum channel pan kang hon pen subscribe pan bopusining jithelo tang te pinia video ke ponik velo Kardo.